Ka Pangeran. Ai. Sungguah ka Pangeran surang nan diimbau, sarapeknyo angku niniak mamak mampatik sagalo sapuun pupuak sapangkalan sado ahli warih di ateh rumah nangko. Manuruik nan biaso kato dibanan kaba dipunan, dipunan pakabaran kabake ka Pangeran. Ka ambo tu? Iyo. Mintalah. Sungguah pun dek ambo tabik pakabaran. Lah ateh kato samupakaik dek kami sagalo dunsanak datang, iyo dek ambo tabik pakabaran. Iyolah. Nan manjadi pakabaran dek kami sagalo dunsanak datang, garak daripado Allah, warih daripado Nabi. Iyolah. Nan garak daripado Allah, nan warih daripado Nabi. Kok nan bapucuak biaso layua, nan babatang biaso lapuak, nan batubuah biaso sakik, nan banyawo biaso bapulang. Iyolah. Baa nan katolah sakik ranggaik kito di ateh rumah nangko, sahari duo hari, sapakan duo pakannyo. Baa dek anak cucu baliau lai dipailia pamudiaan, lai dipasusah dipapayahi. Iyolah. Kok bukik alah badakian, lurah alah baturuni, mancari dukun nan pandai ubek, pandito nan pandai tawa. Iyolah. Indak dapek sakandak padi, kandak sawah juo nan balaku. Indak dapek sakandak ati, kandak Allah juo nan balaku. Iyolah. Etongan ganok bilangan cukuik, cupak papek gantang lah panuah, janjian tibo aja datang, singkek langkah panjang tapinto, lah barapulang baliau ka rahmatullah. Iyolah. Baa jikok saandaknyo dek kami sagalo dunsanak datang, sahari badakiak, sahari patah, sahari lahia, sahari banamo, sahari ilang, sahari disito kito andaknyo basamo-samo. Iyolah. Kok tanah samo kito lambang, aia samo kito kirakan, basamo-samo pulo kito maanta ka tampaiknyo. Tapi indak doh sado nangko, dek karano alam batampuak, bumi batangkai. Nan jauah takunjuang tahu, nan dakek talambek tibo, sabagian lai barado di siko. Iyolah. Mangko dicari kato jo mupakaik, digiliang kato jo paramuan, dapek kato nan sakato, kato samupakaik dek kami sagalo dunsanak datang. Kini mah baru datang kamari basamo-samo. Iyolah. Kadatangan tu kalian batamu mamparagokan hati nan suci, muluik nan manih, muko nan janiah, kabake sagalo sapuun pupuak sapangkalan. Sungguah pun mamparagokan hati nan suci, muluik nan manih, muko nan janiah. Jikok manuruik adaik nan manyanguak kabake ahli warih nan tingga. Iyolah. Jikok manuruik syarak nan mandoakan baliau nan barapulang ko. Dima arwahnyo barado dilapangkan daripado kasampitan, jauah dari seso, tainda daripado azab. Iyolah. Anak cucu nan baliau tinggakan batubuah sehat, badan sanang, rasaki murah, amalnyo batambah, dan tabah jolah andaknyo maadapi ujian sarupo iko. Iyolah. Sungguah pun baliau nan takamuko, sarapeknyo arwah kaum muslimin dan muslimat nan tadahulu. Dima arwahnyo barado dilapangkan daripado kasampitan, jauah dari seso, tainda daripado azab. Kandak dek kami sagalo dunsanak datang, batarimo jo ati nan suci, muluik nan manih, muko nan janiah, di sagalo sapuun pupuak sapangkalan. Sakian kato dibanan, kaba dipunan ka Pangeran. Sampai, bro? Lah, sadonyo lah. Bro? Lai? Baliak kaba? Baliak. Artinyo kato lah tibo pakabaran Allah kabake kami sagalo sapuun pokok sapangkalan. Manuruik nan biaso, kato dibanan, kaba dipuhunan, dipuhunan pakabaran kabake ambo. Bana. Baa jikok manuruik nan biaso, kato bajawek pakaba ma'ruf iyo dikumbalikan. Iyolah. Di ateh kato ka bajawek pakaba ma'ruf dikumbalikan. Dek karano kami nan pangka, lai duduak surang jo baduonyo. Kok duduak lai ba nan tahu, bakato lai ba nan pandai. Ambo tariak kato jo mupakaik mananti ma'ruf di panitahan. Insyaallah. Lai baluang, Bro? Insyaallah baluang. Bro? Hei. Mari ka, Bang? Minta. Agak talambek ambo manjawek kato mangumbalikan pakabaran Bro. Di ateh mancari kato samupakaik, manggiliang kato jo paramuan, dapek kato nan sakato, kato samupakaik, kato bajawek kaba kumbali-kumbali pakabaran Bro. Insyaallah. Sungguah pun ambo manjawek kato mangumbalikan pakabaran Bro. Kato diulang sunaik, jalan diulang pasa, pasa jalan dek batampuah, sunaik kato dek baulang. Diulang dalam pihak pakabaran Ma'ruf sado nan takanang, nan tingga rila jo maaf ambo pintak. Samo-samo. Nan manjadi pakabaran dek sagalo dunsanak nan datang, garak daripado Allah, warih daripado Nabi. Iyo. Nan garak daripado Allah, nan warih daripado Nabi. Kok nan bapucuak biaso layua, nan babatang biaso lapuak, nan batubuah biaso sakik, nan banyawo biaso barapulang. Bana. Baa nan katolah sakik nan gaek kami di ateh rumah nangko. Sahari duo hari, sapakan duo pakannyo. Iyo. Baa dek anak cucu baliau, lai dipailia dipamudiakan, lai dipasusah dipapayahi. Iyo. Kok bukik alah badakian, lurah alah baturuni, mancari dukun nan pandai ubek, palito nan pandai tawa. Bana. Indak dapek sakahandak padi, kandak sawah juo nan balaku. indak dapek sakahandak ati, kandak Allah juo nan balaku. Iyo. Etongan ganok bilangan cukuik cupak papek gantanglah panuah, janjian tibo aja datang, singkek langkah panjang tapinto, lah bapulang baliau ka rahmatullah. Iyo. Baa jikok sahandaknyo dek sagalo dunsanak nan datang. Sahari badatiak, sahari patah, sahari lahia, sahari banamo, sahari hilang, sahari di siko kito handaknyo basamo-samo. Jikok tanah samo kito lambang, aia samo kito kirahkan, basamo-samo pulo kito maantaan ka tampaiknyo. Tapi indak sado nantun, dek karano alam batampuak bumi batangkai, nan jauah tak kunjuang tahu, nan ampia talambek tibo, sabagian lai barado di siko. Iyo. Mangkonyo dicari kato jo mupakaik, digiliang kato jo paramuan, dapek kato nan sakato, kato samupakaik, kini mah baru datang kamari basamo-samo. Iyo. Kadatangan tu nan kali partamo, mamparagokan hati nan suci, muluik nan manih, muko nan janiah kabake kami sagalo sapun pokok sapangkalan. Sungguahpun mamparagokan hati nan suci, muluik nan manih, muko nan janiah. Jikok manuruik adaik, nak manyanguak kabake ahli warih nan tingga. Jikok manuruik syarak, nak mandoakan baliau nan lah barapulang ko. Dima arwahnyo barado, lapanglah daripado kasampitan, jauahlah daripado seso, tahindalah daripado azab. Anak cucu nan baliau tinggakan batubuah sehaik, babadan sanang, razaki murah, amalnyo batambah, dan tabah juolah andaknyo manghadapi ujian nan sarupo iko. Sungguahpun baliau nan takamuko, sarapeknyo sagalo arwah kaum muslimin dan muslimat nan tadahulu. Dima arwahnyo barado, lapanglah daripado kasampitan, jauahlah daripado seso, tahindalah daripado azab. Kandak dek sagalo dunsanak nan datang, batarimo jo ati nan suci, muluik nan manih, muko nan janiah dek kami sagalo sapun pokok sapangkalan. Sakian kato di banan kaba di puhun, kan baitu bana? Bana. Kok baitu dek kami sagalo sapun pokok sapangkalan, tantangan nan kandak manuruik nan biaso. Kandak dibari pintak dikalakuan, batarimo jo ati nan suci, muluik nan manih, muko nan janiah. Tapi sabalun kandak dibari pintak dikalakuan, lai nan taraso di ati takilan di mato, taraso di ati nak ka manyabuik, takilan di mato nak ka maliek, lai ko lah buliah kato disabuik bana di katangahan urang. Sampai, Pangeran? Lah sudah nan lah. Ka Pangeran? Ai? Mari kaba. Mitahlah. Dibilang dalam pakabaran ka Pangeran, tantangan kandak manuruik nan biaso, kandak babari pintak palakuan. Batarimo jo ati nan suci, muluik nan manih, muko nan janiah di sagalo sapun pokok sapangkalan. Tapi sabalun kandak dibari pintak palakuan, lai nan taraso di ati takilan di mato. Taraso di ati nak ka manyabuik, takilan di mato nak ka maliek, lai ko lah buliah kato disabuik bana di katangahan kami tu. Bana. Kok baitu di kami sagalo dunsanak nan datang, insya Allah baluangan. Lai ka baluangan tu? Insya Allah.